No ajavahemik on 1830, kui ehitus algas. Vaatid kindlasti siis. Jaa, 17. Nii et suured tänud selle peaaegu täpse vastuse eest. Ja ajalugu kordub, et siis kui me vaatame seda sepist, et see on ka tehtud ehituse ajal Saaremaa seppade poolt ja nüüd selle renoveerimise ajal tuli taas Saaremaa sepp tagasi ja tegi ka selle seppise just nimelt on see taas siis tehtud Saaremaa seppade poolt. Aga see pea sissekäik oli siit, nii nagu ta tänagi on. Ja tegelikult see kujundus oligi, et seal paremat kätt oli Aleksander Moneting, enne täna on siis seal tema portree maal ja selle on siis maalinud meie enda valla kunstnik Robert Sugi, kes elab ühe valevikus professionaalne kunstnik, õppejõud ja ta siis valvab Aleksander Moneting'e meid oma sellise arendava, targa ja rahuliku pilguga. Ja siin selle jõudmestiili peal oli siis maasplaani peegel, mida meil täna ei ole õnnestunud küll antiikärist ja vana kaupmeeste käest saada, kui on siis lihtsalt nimiteeritud natuke vähe lühem peegel. Et selle üle me oleme väga uhked, et see on siis tõepoolest autentne ja nii nagu see värvikombinatsioon ka välja nägi. Siin oli meil hästi palju abistavõrtu kõrgem kunstikool.